Biraz sulu çakın gelin. Ne bu tek koluyla motosiklet sürüyor ya. Hem kaza yaptı. Bak şimdi kolunu tutuyor. Usta bekle istersen. Hem oturuyor hem yapıyor. Her tarafa konuşuyor.
idare ediyor. Ödemeye kendini kollama. Hacı abi sen bu yana gel. Buraya da telden böyle. Tel olmaz mı? Ha. Şu sanırlar birini almadan fazla bak. Onlara gari şey mi yapacak Şöyle? Biraz yavaşa yap, biraz içe geçiyorsun. O geçmeli olmaz tabii. Niye? Ona baştan ayar vermemiz lazım da. Geçmeli ama Geçme olursa olur ya. ya şimdi geçmeli Gel Batuhan. bu Seyyar diyor. sürekli burada durmuş olsa tamam. Evet. Belki sonra biri gelir götürür. Asıl içeri koyversin. Antrenör kaynatıyor mu oraya? Hayır yapacağım. Davulda bir yana var zaten. Daha Allah ki. Sen oğlum illa ayakkabı giyecek mi yani? Ben çektiğim ben de orada olacağım. Ağır ağır. Çekiyor. Bozmuş. Öyle bir tuttu. Böyle bir kartal alacağım. O kartalı onun üzerine koyacağım. Geri dön. Ağır ağır. Ha. Otur. Niye çocuğu getirmedin mi? Çocuk gelecek. O kesici taş alıp gelecek. Bay bay. Ne yaptın? Ne yaptın? Ağır ağır. Ağır ağır. Hızlı gidiyor. Görmem mi lazım? Nasıl tutayım ayakta? Al bakalım. Geri gittik sonra. Nereye gitti? Önü kaçıyor. He? Balkonu. Ne yapıyorsun? Balkonu gidiyoruz ya. Şu kazıyorlar. Oldu mu? Ha kazıyorlar. Balkonu büyük duruyor mu? Böyle çerdek yapıyor. Aşağı sana. Kızım babasına götürüyor o da inşaat uygulamaya uğraşıyor. Tabii. Hadi yemeğe buyurun. Gel gel. Gel buraya mı gel Allah aşkına gel. Olur mu canım? Gel. Leyla bırak ya yemeğe buyurun. Gel bir de burada. Valla. Gel gel. Gel bakalım. Eren yedi. Tamam yeter oğlum.